অনেকগুলি ঘটনা হয়েছে, অনেকখানে অনেক অ্যাপ্লিকেশন করছে অলরেডি, কেস রেজিস্টার। সব জায়গাতে আমরা দিতেছি। সব জায়গাতে আমরা দিতেছি। এখন আমরা আপনাদের একটা ক্লিয়ার আমরা ইয়া দিয়েছিলাম। Hambai, chwng tini Manu Bazar PS phai sapaijak. Abo kuno chini political issue ya, non political, chwng o hani bwsa wngwi, and Tiprasa wngwi. Chwng kaisa memorandum eba FIR khlaini phaijak, chwng joto o hani bwsarok wngwi se phaio. And aboni reason wngkha News Independent Channel, bini editor Soikot Talapatra, bini mungtwi chwng kaisa FIR khlaikha Manu Bazar PS o. Chini Tiprasarokno Chinese hwnmani bagwi, tei chini o hani bwrwirokno jemon Chinese aunty hwnmani bagwi. Tai kaisa hwnkhe chini o ha bubagra Maharaja Pradyot Kishore ni saka o je khoksitra bai samani, tai bini royal family ni saka o je khoksitra bai samani, bini bagwi chwng bono kwrak majra rwna bagwi chwng tini kaisa FIR khlaikha, e hani bwsa wngwi. Tai o jaga o chwng naio je bono kwrak ni slai kwrak sasti rwna wngthung, majra rwna wngthung. Jati khoroksa community no against o joto yaksi surna thangkhe kaisa sikha bo manna wngthung, jati kaisa ni kaisa against salaiya tei. Kintu chwng nukha o jaga dro Soikot Talapatra thangnai 15 and 6 mas 2023 o bini Independent News Channel o Facebook tai YouTube bini page rogo bo abo hai rijak. Hwnkhe 17 and 7 mas 2023 o bo chini royal family ni saka kwbangma khoksitra bai bo silchamani tongo. Bono twi nai chwng bini News Independent ni through twi chwng FIR khlaijakha Manu Bazar PS o, jati bono kwrak majra rwna. Hambai.